Dika met lang agayabnat ni. Igit ur-urayenka. Ha? Karibat ti nako no ano nagit, no adda kasta naluto ni Ivan, no pettayen. Ano tayo agsulsulo? Pinanawan kano, ditay diayen. Apo, namo. May chance na. Quality. Tayo. Adun eh. Do, sa pa yun, dam. Ano ba, ano ba, kabat naman na, do. Dayta naimas pay dayta. Oh. Ti nagkuan ti karahay. Ako, nagimas kami, tara, nagdarayo. Ya. Sakto, sa bagay. Ti kusinero. Shout out ni, ano, kusinero, ti head chef ditoy. Boss Manning. Crunchy sika? Ne? Oh? Ampo. Ngumalat nga pa niya. My God. Oh, ano, nagimas inyo, dakakrak, eh, nila. Nakaangot medyo. Nila. Ning? May kanyakon. Dama na, eh. Trademark. Trademark, oh my God. Anya akin din, ya. Dama, dama, dama. Dama, dama. Lagi siya. Ni, di kan sapay nakamurmura, ilitak mo man, eh. Ampo. Ngayon, may binalak ng sinan. Medyo? Wala. Ano pala? Ay, abrigara ko na, dam. Yung una, ah. Abay, anat ka, dahil tunay. Na? Anat ka, dahil tunay. Kung nakita, da ka nga ron. Nakita, da ka ron, joke. Ay, supay, ah. Basta ni Boss Manning ako na, da. Sakit yun, boss. Oh, yeah. Matamit kaya, man? Apo, sinabayan na ba sika? O, ito may tipulot na naman, eh. Nagtag siya at siya nagpulutan. Kape. Kape ka doon. Apay, invited kay kadi. Basta. Napoy ka man, Jot. Na? Napoy. Sakto to, ya. Tani, malutluto. Boss Manning. Ano ka naman naman, eh? Teka, tingnan. Jai, yun ta, Jai. Puste. No adda kasi nga nagsara kadakua, ana maawan no kadigitoy. Tinadtad nga makuna. Han nga unay kayat ni Daryl ti kastoy, tinadtad. Ay, man, eh. Kayat mo ti kastoy? Dadahan na kayo, dadahan mo sila, basta makam, kaya nalta, da. Basta malamo. Kaldo ka, kaya naman na kaldo na, may ta kaldo na, da. Ay, madi-madi kanya na. Ano manteka po? Manteka, yaw. Iti nagtad dyan, no, di? Ignawan. Ay, kutsara niya. Da kutsara dyan, kumpad. Ay, sige. Ako sa bayo, kutsara na, may matuyot. Apo, natni na mo. Gimasen? Na? Gimas. Gimas. Basta ni Boss Manning di agluto. Apo, panakasiga. Manning, ano yung luto Manning? Ayan na. So, when I titinadtad, kung kuna na itayin. Tinadtad ko. Mas. Oh, usaw, makapausaw. Sul-oy la. Apo. Oh my God. Sige, mate. Sara. Adyo, napudot mo na yun, ah. Ang nagimas na eh. Apo. Apo. Una kayo, di ka mapakali. Sila malupiton. La. Sini. Isel mo di, mura mo. Ikaw nakikita ka. Dumas. Na? Dumas. Isako sa kitin latan pulutan. Dumas. Panaw ni natulukatan nandulatan no peno parte ko sa ano ni. Kay Delphine. Oh my God. Oh my. Apo daw lang. Limas. Special. Nag-trending mi dati kahit di itip. Sa wali nga ban. Ano, Pilipinas mi sa wali nga ban. Kabdi dara. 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 Nagdanag sila. Apo, may pait na. Karga met ti toppings na. Abo na, dumiti kargamon, pangkuha met talaga, di ko. Barunga, barunga na ta. Sangyup, ah. Oo. Apo, ito, crunchy yun. Napangko na. Ito na subo mo. Wow.